rennen voor die stacks. Ja, we rennen voor die stacks. Kom hier zo met je schets. Lig laag in de trap. En rennen voor die stacks. Ja, we rennen voor die stacks. Kom hier zo met je schets. Spits, 9. Ben met metaal moet bewegen. Fuck die af, hoe wil die hele.